sedang batuk atau bersin, itu tandanya ada pengeluaran virus atau bakteri dari dalam tubuh kita melalui mulut dan hidung yang bisa menularkan kepada orang lain. Tapi kita bisa mencegahnya dengan beretika, bersin, atau batuk dengan benar. 1. Pakailah tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut. Jangan lupa buang tisu ke tempat sampah. Kedua, kalau tidak ada sapu tangan atau tisu, gunakan lengan bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut. Ketiga, gunakan masker untuk menutup mulut dan hidung. Jangan lupa segera mencuci tangan dengan sabun atau menggunakan hand sanitizer. Jangan membuang ludah atau dahak ke sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin, maka kita ikut menjalankan dan mengendalikan infeksi di sekitar kita. Semoga sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.